Hey guys, padulong ta karon sa mansion ni diabetes. Gikan ta dito sa ubos ila ni Manoy. Saka ko kay mag-ilis, maligo pa. Natakaroon ni agi sa balay ni sa mansion ni Manoy Miro. Nagwagwalay si Manoy Miro guys, oh. Miro gamil, oh. Gwapo og mansion. Kihangak na ta. Paingon sa balay ni diabetes. Layo-layo pod guys. Luyo ng tuhod sa idron guys. Luyo na og binaktas. Nanata diri sa ilang farm. Napod sila yung manukan. Farm. Nindot. Kapit na tarapot. Legit pagamay.